Artinya ya sidin itu sebujurnya rahmatnya lebih besar daripada murkanya. Berdosa orang itu ditetapkan masuk neraka, tapi kada jadi masuk neraka berkat ada yang memberi syafaat. Dan yang memberi syafaat ini bukan hanya Nabi, umat Rasulullah ini banyak yang bisa memberikan syafaat, utamanya orang-orang soleh. Orang-orang soleh itu artinya orang-orang bujur, soleh. Soleh itu bagus artinya. Ukuran bagus itu di mana? Menggaui perintah Allah, meninggalkan larangannya, bagus itu orangnya. Orang bagus, orang baik. Dan sangat mungkin orang baik itu menjadi kekasih Allah, disayang Allah artinya. Nah, mereka ini patut dikawani karena mereka itu kena bisa memberikan syafaat. Sudah dikumpulkan di kelompok masuk neraka, di kelompok masuk surga. Nah, bali lihatan, piankah yang sembahyang di masjid meninjau sini nah 4 ulun bisa. Pian kalau nang semalam judungi ulun tasbih supaya ulun gancang buat tasbih. Ingatlah pian. Sudah 4 ulun aja, pian ini baik benar. 4 ulun aja masuk surga. Ada jadi masuk neraka. Coba. Ini contoh aja, Pak. Namun di dalam hadis itu orang menuangkan air untuk berwudu aja. Orang memberikan minuman gesan orang lain aja, apalagi mungkin memberi Quran, memberi tasbih. Ya kalau adalah kira-kira orang pas hendak sembahyang zuhur kah, asar kah, lalu hafal rupanya orang nih melihat siapa-siapa nang katuju sembahyang, hafal orang ini jangan ada sembahyang ada. Rupanya melihat si Haji Pulan bin Pulan hendak pulang ke masjid, kehujanan, buka mau ambil payung dari rumah, memayungi, bisa sampai ke muka situ. Pak Haji tadi kau masuk sembahyang, nyebulik ke sembahyang. Baik, tapi ada kebaikannya, memayungi supaya payungnya rupanya bisa payung ganal, nyak ada juga kalau payung halus ini nah, rupanya ganal bisa payung atau duanya. Di julungnya nyoba payung sebutin di julungnya bawa aja pajian bulik di situnya. Kada sembahyang tapi baik katinya juga nya terang sembahyang dan kada supaya sidin kada kehujanan sembahyang nyaman amun basah kehujanan maka baase nah menggigil. Ngalih pulang sidin maka sudah tuha-tuha kalau benda pingsan. Ya kalau lah rupanya baik juga. Nah itu kebaikan juga. Bisa jadi dapat syafaat. Pian kah semalam nang menjurungi ulun payung, ayo sini nah bapak masuk kelompok neraka sini pian baik, padahal memang ada sembahyang ditetapkan sudah masuk neraka tapi diambil oleh sidin tadi. Nah ini syafaat juga, artinya Allah itu melalui tangan-tangan hamba-hambanya yang soleh ada aja kemungkinan masih masuk surga meskipun ditetapkan masuk neraka. Coba sayangnya Allah tuh. Ini kado bid'ah, salah, sesat, masuk neraka. Ketujuh benar tuh bubuhan Wahabi wawa tuh waluh. Nah ini ya kalau live kalau bubuhan Wahabi waluh menciling lan waluh ternyata pendusta benar buahnya itu. Orang bayasinan bid'ah, sesat, masuk neraka. Orang ziarah kubur sesat, syirik, masuk neraka. Bungul benar. Retaan se-Indonesia masuk neraka. Coba pikirkan, ketujuhnya pang berharap orang masuk neraka itu ketujuh benar kah? Jangan-jangan buat tasbih gitu. Ini tasbih ada tadi tasbih. Bid'ah, Nabi kada suah pakai tasbih. Bid'ah, sesat, masuk neraka. Bungul orang nang la ilaha illallah wa zikir subhanallah. Nabi kada ada pakai tasbih. Adalah dalilnya Nabi pakai tasbih. Bid'ah berarti sesat, berarti maulah sesuatu yang tidak sesuai dengan yang diajarkan Nabi. Muar benar kalau kayak itu. Salah terus, apalagi yang pakai kantor. Adalah kantor. Nah, kada bawa. Nah, ada kah? Kada ada. Di mobil.
Itu nyata bener itu kada dari zaman Nabi nang berbunyi apalagi nang digital nang yang pakai nang yang anu masuk di sini kah sarahai mana anak pian katujuna nang sini kah sarah pian gitu itu begini ya sebabnya bidah ada zaman Nabi nyata benar kada ada di zaman Nabi ya kalau lah memang di zaman itu ada orang memproduksi itulah ngalih sudah pian sedikit salah itu teknis saja sebujurnya bamamai pulang ulun bila pandilon masalah Wahabi ini bamamai kita terus ya orang salah se Indonesiaan orang bertahlilan salah baca yasin salah baca doa selamat salah berselamatan kedadak Nabi berselamatan adalah bakum sahabat baca doa selamat yo selamat mana dalilnya kada ada jo bid'ah sesat masuk neraka terus kita bertahan ya itu nang bungol pada tuh bubuhan walu itu bisa juga Wahabi Wahabi Salafi jangan diumpati lah mudah-mudahan nang kayaknya di Kalimantan Timur nikah Pak Gubernur nih, mudahan sijen menonton nih, tapi kada menonton bang kira-kira ada tahu bang. Jakanya tuh tegas, kada boleh ajaran Wahabi di Kalimantan Timur, diboikot, dilarang pengajiannya, dilarang lembaga-lembaganya, sebab menyesatkan, sesat dan menyesatkan. Kalau kena badakan kafir bang lah sesat tuh lain lagi artinya salah memahami agama ya mau sembahyang aja mau mengucapkan 2 kalimat syahadah ada iman cuma salah memahami agama lalu orang dibikinnya gaduh kayak kurang ada ribut gara-gara ini paham Wahabi Salafi ini TV Roja macam-macam tuh ini ditonton juga abah mamanya ini bertahlilan berselamatan macam-macam gara-gara itu lalu bakalahi antara keluarga kuitan meninggal yang jersa ikung bid'ah maulah dosa kuitan jadi kubur gara-gara kita bawa sesuatu yang kada digawi Nabi lalu orang yang dikubur disiksa sampai kasih itunya jenang lain kada pakalahi kada antara keluarga tuh dia juga ibu-ibu pian ibu nang laki menelpon ulun orang Lampung kan banyak Banjar nang laki nelpon ulun guru ya kayak apa bini ulun kenapa bini pian bini ulun guru habis 4 pengajian ini kiai ustad di Samarinda nih sambatnya sesat kadusa lagi jerulon itu juai guru nang 4 nang bubuhan itu aja rupanya tahu juga aja nang waluh tuh tahu juga nang laki ini ulun larang aja sudah ulun larang ya ketujuh benar nyambat bingung kiai nang macam-macam dikritikinya dahulu kada gitu bang habis nang 4 pengajian 2 bulan ini 2 bulan aja berubah pikirannya pada ketujuh lalu nyolong ustad ini sambatinya salah siapa bid'ah apa tuh pemaulidan apa itu kada dari zaman Nabi macam-macam wah itu janang laki jerun larang aja sudah ulun larang guru aja tapi tahulah guru aja pas sudah ulun larang haraunya nonton TV Roja mun kayak itu jurulun ampih berlangganan TV Roja, TV kabel, putus YouTube pulang guru aja. Amun kayak itu YouTube ampih berlangganan IndiHome kah? Amun ampih ulun seorang juga kali guru aja pulang. Nah, hampir ulun ini kada ada jalannya berarti kayak itu. Nah ini contoh. Akhirnya kalau contoh. Jadi merasakan membuat orang onar padahal paham Ahlussunnah wal Jamaah itu kada kayak itu fikih mazhab 4
Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Buhannya itu sudah berkisah-kisah. Apakah nang dibaca itu sampai kepada orang meninggal? Banyaknya memadahkan sampai. Maka lalu orang bertahlilan. Tahlilan itu mesti dah menyampaikan pahala yang dibaca, diamalkan. Itu latar belakangnya orang sayang lawan orang yang sudah meninggal, mendoakan orang yang sudah meninggal, itu aja. Dan orang Indonesia rata-rata bertahlilan. Yang dibaca apa yuk? Yasin. Yasin yang dibaca. Coba lihat Majmu'us Syarif, coba lihat Risalah Amaliyah. Apa yang pertama tertulis di situ? Surah Yasin. Hanya surah-surah yang lain. Kenapa? Karena rata-rata orang Indonesia beramalan itu ketujuh membaca surah Yasin. Kenapa? Sebab Nabi yang bersabda, Iqra'u Yasin ala mautakum. Bacakan surah Yasin kepada orang yang sudah meninggal. Berarti orang Indonesia ini ketujuh mengamalkan sunnah Nabi untuk membaca surah Yasin. Lalu ada malam Jumat, ada hari Jumat, ibu-ibu jam 2 siang. Macam-macam berkumpulan, berkumpul-kumpul baca Yasin, berkumpul-kumpul baca Yasin. Bid'ah lah, kada bid'ah. Itu teknis saja, sebab Nabi ada membadahkan. Lo kenapa? Maka nang sudah baca Yasin, baca Fatihah, bertawasul. Bertawasul itu adalah kan sama aja juga. Bertawasul itu artinya karena sayang lawan mereka guru-guru kita, ulama-ulama kita, bacakan Fatihah, mudah-mudahan berkah. Kadang mensekutukan Allah, bang, tawasul itu. Dan boleh bertawasul dengan para ulama, orang-orang soleh. Bertawasul orang-orang soleh itu boleh kada? Boleh. Buat tawasul dengan minta doa, iya. Atau kita mendoakan mereka yang sudah meninggal, dan itu ulama-ulama kasih Allah. Mudah-mudahan kita disayang Allah juga, kada salah. Cuma ngarannya bahlul, buahnya nih ngalihai. Tahu lah bahlul, bungul. Orang ini kasar benar, sudah bungul. Bungul itu lebih keras bang daripada bodoh lah. Ini bahasa Banjar, bungul. Kalau bodoh mendingnya biasa, tapi kalau bungul mantap. Ya kalau banyak dalilnya itu banyak, ada usah gini ya, yang kayak Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Allah adalah dalilnya, ada dalilnya. Ujar Imam Ahmad, bila ikam masuk ke kuburan, jangan kada ingat membacakan surah Al-Ikhlas, bacakan Al-Falaq, bacakan An-Nas. Nah, dimasukkan orang ke dalam tahlilan itu. Apa bedanya orang ke kuburan lawan kita di sini? Ke kuburan bagus saja baca itu, amun kada sempat ke kuburan di sini barang kita baca di rumah kah, di masjid kah tahlilan, sama aja juga disusunlah oleh ulama, ada dalilnya ada. Kalanya kada ada apa. Ujar Ibnu Abbas kah atau Ibnu Mas'ud, ada itu dalam kitab At-Tadhkirah Imam Al-Qurtubi. Sidin itu berwasiat kalau aku meninggal, Sidin. Nah ini kada terbaca dalamnya kesan ini lah. Kayak ada papa lah, gara-gara tadi tuh bang kita simpang akan ke situ. Ujar Ibnu Umar kalau kada salah. Ujar Ibnu Umar. Jadi Ibnu Umar, kalau aku meninggal, Sidin, kalau aku meninggal, kena bacakan di bagian kepala aku, Sidin, duduk di situ. Kalau orang meninggalkan di sini kepala Allah, itu kiblat Allah. Nah di sini kita nah jadi bangun dia berhadapan, menghadap ke situ, kita menghadapinya. Jangan kada ingat, Sidin, bacakan awal surah Al-Baqarah dan akhir surah Al-Baqarah. Fatihat Al-Baqarah wa khatimatiha. Jasidin, bacakan awal surah Al-Baqarah, lalu orang baca alif lam mim dzalikal kitabul sampai wa ulaika humul muflihun. Hanya lillahi ma bisakan baca juga ayat kursi. Ayat kursi itu kan intinya Al-Baqarah lah. Nah, itu intinya Al-Baqarah, ayat kursi dibaca juga. Tadi kan memang dalam wasiat Sidin memang awal dan akhir. Kada salah juga kalau kita membaca ayat kursi, karena ayat kursi itu luar biasa. Baca itu hanya lillahi ma fis samawati wa fil ardh, nang baca nang amanah rasul dan seterusnya. Itu akhir surah Al-Baqarah, ada dalilnya.
Di situ pulang hanya membaca salawat adalah dalilnya Allah menyuruh. Bertahlilan bang pulang la ilaha illallah adalah dalilnya. Afdhalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah ada dalilnya. Berarti ada dalilnya. Tapi kan Nabi kada maulah nangka itu urutan-urutannya. Ini supaya mempermudah. Kalau ibaratnya ada ulama, Pak guru apa nang kita baca ke senang makan orang meninggal. Sidin sudah maulah akan redaksinya ke itu urutan-urutannya nyaman, paket sudah dibaca. Kadang alih-alih lagi kita mencari dalil itu ini sidin tahu. Itu tuh nah. Jadi supaya menyamanakan kadanya bid'ah panang itu bid'ah kalau dono kayak itu Nabi mau urut-urutakan kayak itu nah yakbana tempeleng ini sudah kita kasih tahu lagi lah ada apa ya kalau kita memperkuat Ahlus Sunnah wal Jamaah sudah dipendirakan itu oleh mazhab 4 sudah sampai ke kada itu sudah. Jadi kalau Ahlus Sunnah wal Jamaah itu mengakui mazhab 4 membuatnya tuh kau tahu mazhab apa, mazhab Albani buahnya itu, mazhab Ibnu Taimiyah buahnya itu yang itu aja. Jadi Tuhan kannya selain itu bilang kada ada lalu itu aja terus Albani Imam Bukhari gini kritik Albani saking alimnya, alim nang kayak apa orang ulama mengakui kehebatan Imam Bukhari nya mengkritik menyalah-nyalahkan ada ketulahan ke Albani itu sebab ada nama mengkritik Albani juga kesalahan Albani banyak kesalahannya biar itu yang dituhankan mungkin itu. Mazhab 4 menerima tauhidnya Asy'ariyah Maturidiyah, tasawufnya Junaidiyah Ghazaliyah, itu baru Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amun kada itu kada buhannya nih bang ya Pak, fikihnya ada kakaruan. Amun membid'ah-bid'ahkan orang itu tuh fikihnya ada beres. Fikih masalah kunut itu jadi bahasnya lu lihat di YouTube tuh siapa si Jawas kah menghirang di sini sujud di mana itu hirang benar ada Nabi nang adalah hadisnya Nabi itu sampai hirang kepala sidin dahi sidin ada paling rajin sembahyang nang ada tuh bangkak berarti sidin itu bujur berdiri pian sing lawasan rukuk wah lawas Nabi itu sembahyang 2 rakaat. Kita menggetar itu sidin. Mazhab 4 diterima dari sisi tauhidnya Asy'ariyah Maturidiyah sifat 20 sifat wajib, 20 sifat mustahil, 1 sifat jaiz bagi Allah 41. Ya Allah 4 sifat wajib bagi Nabi, yang mustahil 4, 8 tambah yang jaiz bagi mereka 9 tambah 41 50 akidah yang dipelajari dalam Asy'ariyah Maturidiyah. Ini Imam Asy'ari Imam Maturidi di apa ngarannya tuh dinobatkan sebagai orang yang ahli benar dalam bidang tauhid, dalam bidang ilmu kalam, dan itu yang dijadikan panutan layaknya kayak Imam Syafi'i dalam fikih. Sidin ini dalam bidang tauhid dan diakui rata-rata mayoritas di dunia Islam. Wahabi ini ya nama pada Tuhan di arasy, Tuhan di langit, itu tak Tuhan bisi tangan, Tuhan bisi mata, matanya 2. Buahnya dalilnya ada juga dalam Al-Quran, cuma salah memahami, makanya julun sesat julun. Fikihnya sesat, salah. Tauhidnya salah, sesat juga. Padahalnya Allah itu bisi tangan, yadullah fawqa aydihim. 1 tangan Allah di atas tangan-tangan mereka. Oh 1. Karena pulang pas Allah menciptakan Nabi Adam 2 aja pulang. Khalaqtu Adama biyadayya, dan aku ciptakan Adam dengan 2 tanganku. Sebutingkah lebih tangan 2 kah? Nah, bingung pulang. Wasna'il fulka bi'ayunina, wahai Nuh, bikinlah kapal dengan mata kami. Bisi mata Allah tuh. Tuhannya menafsirkan seada-adanya secara tekstual gitu aja. Lalu salah, kadang mau mengikuti pandangan ulama-ulama yang ngerti betul dalam bidang tauhid, kadang boleh kayak itu.
Imam Asy'ari kada mau ke itu maknai, Imam Maturidi kada mau maknai, kada boleh mentasbihkan Allah dengan makhluk. Bisi tangan, bisi mata, Allah ada di langit, Allah ada di aras, duduk di aras, kada boleh. Kada boleh. Sebab pun kita memandahkan Allah di aras, berarti Allah tuh yang tadinya kadang membutuhkan tempat dan waktu dan macam-macam. Sebab aras itu kan ciptaan Allah. Sebelum Allah menciptakan aras, Allah di mana? Habis asalnya Allah di situ, misalnya di situ, anggaplah kayak itulah. Lalu pindah ke aras, berarti Allah ini berubah sama dengan makhluk. Kada ada Allah itu berubah. Qiyamuhu ta'ala binafsihi itu kada boleh, kada membutuhkan apa-apa lawan hambanya, kada berhajat. Kalau kita ini kada kawa, kada bertempat, kada kawa, kada berwaktu. Ada waktu kita ini, amun ada kita hidup ada waktu. Allah itu kada ada waktu, kada ada tempat. Adanya Allah itu qadim, pertama tapi tidak berpermulaan. Kada ada awalannya, kada ada. Ya coba pikir akan pian. Kada sama kalau bertilon makhluk. Dari segi tauhid salah juga buhannya itu. Inya bian bila orang kada mengakui Allah itu di langit, kafir jadinya. Jadi kita ini beratan kafir sahabatnya. Karena paham Asy'ariyah Maturidiyah kada boleh memandahkan Allah itu ada kaitan dengan tempat. Allah ada bertempat, Allah ada di mana-mana. Apa itu akidah Allah ada di mana-mana? Bukan kita memandahkan Allah di mana-mana itu artinya Allah banyak tuh, kada. Saking kitanya tuh kemana aja tuh Allah ada. Fawalli wajha fa aina ma tuwallu fatama wajhullah. Dimanapun kamu mengarah kemana, di mana ada aja Tuhan tuh. Karena Allah muhitun bil alamin, Allah meliputi alam semesta. Di mana-mana ada Allah. Kada kita madahkan Allah tuh banyak, kada. Itu disalahkannya juga pian. Jadi kacau akidah buannya itu. Tasawuf maginnya, tasawuf itu sambatnya sesat. Bila orang belajar tasawuf sesat, bungol kalau ini bertentangan benar buannya. Ini lawan hadis-hadis Nabi. Al-ihsan anta'budallah ka'annaka tarah, itu tasawuf. Jadi itu panglah bubuhan waluh. Jadi ketujuh benar orang itu dianggapnya sesat, masuk neraka. Sementara Allah aja yang sudah ditetapkan masuk neraka bisa masih diselamatkan untuk masuk surga. Coba. Ini hanya judul tak kasih itu sudah. Hanya judul tak kasih itu, belum isinya lagi. Fi man yashfa'u lahum qabla dukhulin nar, berbicara tentang orang yang memberikan syafaat kepada penduduk neraka sebelum masuk neraka. Min ajli a'malihim shalihati, karena amal-amal soleh mereka. Wa hum min ahlil fadli fid dunya, dan mereka adalah orang-orang yang memiliki keutamaan ketika di dunia. Ketujuh, ibadah, dekat dengan Allah. Dan ibadah ini tentu dengan ilmu. Ibadahnya bagus. Bagus tuh kayak apa? Sesuai dengan hukum syariat. Zahirnya mengikuti Nabi, batinnya mengikuti Nabi. Ya sudah. Aqimit sholah di dzikri, gawian sholatnya aqim, gawi syariatnya, gawi rukun sunnah-sunnahnya, di dzikri batinnya berzikir kepada Allah. Ingat hakikat Allah lah yang hebat, Allah lah segala-galanya. Allah yang memberi rahmat, Allah yang mengizinkan kita untuk ibadah, Allah menciptakan kelakuan kita untuk ibadah. Lihat ke situ. Sebab Nabi itu selalu zikir kepada Allah, maka kita mutabaah juga lawan Nabi secara batin. Ya kada? Nabi ingat kepada Allah, kita ingat kepada Allah. Serasa Allah saja nang menggerakkan gerakan sholat kita, ingat kepada Allah. Lalu kita melihat Rasulullah. Melihat Rasulullah itu bukan kita. Jangan kita yang melihat Nabi. Kalau kita masih melihat Nabi, syirik masih. Jadi jangan kita seolah-olah kita tuh kada bisa melihat. Yang hanya melihat cuma Allah. Allah lah yang melihat Rasulullah. Mantap, antara hakikat dengan syariat bergabung. Allah dan Rasul itu kata kalau dipisah, jangan dipertentangkan antara zikir dengan salawat. Jangan dipertentangkan Allah dengan Rasul, Allah dengan Rasulullah.
Allah tuh kada pernah memisahi Nabi, Nabi kada pernah memisahi Allah. Nabi selalu zikir kepada Allah, ingat kepada Allah. Allah pun kada pernah memisahi Rasul dan selalu membimbing melihati Rasul, dibimbing terus. Lalu kita berzikir kepada Allah seolah-olah hanya Allah dengan kebesaran yang ada, lalu kita menggawi gawian Nabi seolah-olah Allah membimbing kita sebagaimana Allah membimbing Nabi. Nah, gawian kita mutaba'ah lawan Nabi zahir dan batin. Itu tasawuf. Ini kada salah terus. Tasawuf sesat, tarekat sesat. Gini ya, tarekat ya, tasawuf aja sebutnya sesat apalagi tarekat. Nah, tapi tubuhannya banglah yang ada tapi belajar juga kalau itu dulu pernah lah ulun berkisah. Ulun pernah membawa kitab kecil karangan Imam Al-Ghazali dari Mesir masuk ke Jeddah pakai kapal dulu umrah waktu itu tahun 93 umrah pertama pakai kapal murah aja dahulu harganya tuh $100 kah murah benar. $100 tuh 200 ribuan dahulu harganya. $100 ini $100 1.400.000 dulu 200 ribu aja $100 tuh. Kawa sudah bawa murah, bawa kitab halus kitab Imam Al-Ghazali, diperiksalah di pelabuhan tuh, dibacainya pian awal tengah, oh udah beli masuk nih jar, bakal lahir di situ. Tapi ulun nak tahu bujur kah jar kakawanan kada kawa mun kitab-kitab nang berbau Imam Al-Ghazali tasawuf kalau kada kawa itu masuk. Bujur kah jar ulun bawa dasar bujur kada kawa masuk. Oh mah kayaknya diambil jar boleh kamna boleh ulun cari pian mana jerun buku ulun semalam udah ada tahu kami jar bungol bener. Dasar bujur kada kawa masuk saking takutannya kada boleh masuk nang tasawuf kada boleh masuk. Nah, kayaknya dibagiakannya tuh jemaah haji tuh umroh kah jemaah haji nah buku-buku paket halus-halus tuh ada bahasa bahasa Indonesia. Siapakah tuh yang terjemahkan tuh ada tim-timnya tuh digaji oleh buannya. Gawian orang kita juga orang Indonesia yang digaji buannya menerjemahkan buku-buku. Nah, diterjemahkannya syirik isinya di situ. Sejarah kubur syirik itu syirik. Oh mak bid'ah itu aja. Mak hati-hati benar jemaah haji itu kalau dibariinya. Ini ada pos-pos gitu panggilnya tuh nah sini barinya banyak buku gratis. Baca aja isinya tuh. Apa ada lagi? Nah itu tuh aja syirik bid'ah. Oh my. Apalagi nang misalnya kita julung nih lah banyu lawan tuan guru bacakan pang syirik gini. Nya kan mengenal tawasul, tidak ada tawasul tuh langsung lawan Allah. Berdoa berjamaah makanya kada mau tuh buannya. Bilanya ada orang berdoa kita berdoanya kada mau tuh ya tuh buannya itu. Sudahnya nang cingkrang nang kebanjiran tuh buannya tuh. Menafsirkan tuh tekstual benar. Ngalihai biar bobugihan untung ulun untung perguruan yang lain menasihati kada mau juanya bila kada ustadz inya golongannya kada maunya mendengari. Nah itu sudah tapi kita sudah menyampaikan terserah buahnya aja lagi. Ini anak tanya jawab silahkan menyanukan sambil menunggu sholat isyraq kalau berjamaah lah. Nah kalau ada nanti terkenakan angkat aja tangan udah apa-apa. Masalah ini kah atau masalah yang lain silahkan. Belum terusakanlah sambil menunggu kalau ada anak bertakun. Dzakara Abu Abdillah Muhammad bin Maisar al-Jibli al-Qurtubi fi kitab Tabyin lahu rawa Abi wa Ibnu Waddah min hadis Anas yarfa'u qala yusabbu ahlun nar fa yuqranuna fa yamuru bihim rajul min ahlin nar fa yaqulu rajul minhum ya fulan ama tadzakkar rajulan saqaka syurbata ma'in yauma kada wa kada fayaqulu innaka la anta huwa qala fayaqulu na'am qala fayashfa'u fihi fayushfa'. Nah ada kisah Abu Abdillah Muhammad bin Maisar al-Jibli al-Qurtubi menyebutkan dalam kitab At-Tabyin, ujar sidin bapakku meriwayatkan hadis, begitu juga Ibnu Waddah
meriwayatkan hadis sampai hadisnya kepada Anas bin Malik. Anas bin Malik berucap, Nabi SAW bersabda, yusaffu ahlun nar, orang-orang penduduk neraka itu dibikin sop-sop, bersop-sop. Fayuqranuna, lalu bahiga-higaan antara penduduk surga dengan penduduk neraka. Korin itu kan berdempet, pendamping, berdempetan, berdampingan, beparakan aja tuh. Kalau ini kelompok masuk neraka sebelah kiri, yang kanan masuk surga, belihatan aja. Sop-sop bersop itu berbaris-baris, belihatan aja. Fayuqranun, fayamuru bihim ar-rajulu min ahlin nar, fayaqulu ar-rajulu minhum, lalu lewat, ya kan disuruh berbaris-baris, lewat tadi yang penduduk neraka, oh melihat penduduk surga, lalu berucap penduduk neraka tadi lawan penduduk surga, ya kan kelompok surga, kelompok neraka berlihatan, lalu penduduk neraka yang ditetapkan masuk neraka di sop neraka tadi berucap, wahai Fulan bin Fulan, memandiri orang yang di sop apa ngarannya, di sop yang masuk surga. Ya Fulan, wahai Fulan, amma tadzakkar, ikam ingatkah rajulan sakoka syurbata ma'in, ikam ingatlah ada laki-laki dahulu memberikan minum gasan ikam yauma kada wa kada, pada hari ini, rupanya ingat, anggaplah hari Jumat. Pian ingat ada dahulu seorang laki-laki memberi pian minum pas pian kelapahan kepanasan hari Jumat. Tak duduk di muka situ nah. Ada yang memberi pian, ingatlah di masjid maninjau hari Jumat habis khutbah. Rupanya mungkin pian ini kehausan kah, tak duduk pian. Ini tuha rupanya orangnya. Lalu ada orang tuh memberi pian minum. Anggaplah kayak itu kisahnya sini kan. Ini padahal kan yauma kada wa kada, pada hari ini. Atau terserah umpama musafir, nang musafir ini tuan guru pas kehujanan pakai sepeda motor sih din, kada ada jas hujan, betaduhai tak ada rumah orang, tak masuk kayaknya kepala taran orang, kada dapat pagar juga, kayak apa lagi hujan, sekalinya dibukakan pintu oleh tuan rumah. Maka sidin lihat sudah tua, pindahnya orang alim ini, misalnya itulah masuk Pak Haji, sidin papakaian gamis atau papakaian nang betapih besarong sambil sepeda motor, nak kemana kah sidin, anggaplah berjalan gitu, sidin kehujanan, masuk Pak Haji, baik benar yang tuan rumah nih, biar hendak minum apa, nih ulah kopi kah atau teh panas kah, pian kedinginan kasihan, atau pian mandi dulu. Ulun sediakan banyak panas, maharnya orang kayak itu. Mun anu kena habis ulun sediakan makanan, habis itu kena goreng aja sambil menunggu taduh. Ada orang kayak itu lah kira-kira. Sini takutan juga orang nih, memasukkan ke orang musuh penjahat kan gitu. Kalau ini kada husnuzon nih, dilihatnya orang ini baik kayaknya, lihatan ya orang baik tuh ya kalau. Lagi pakai peci pulang. Ada orang akan pakai peci berjalan. Kena disambut paling alimnya aja. Tapi dasar memang sinke itu sudah style sidit. Disambutlah oleh tuan rumah ini, diberi makan macam-macam. Ninggalan berdua. Di akhirat bertemu. Rupanya nang ini kada sini sembahyangan rupanya. Kata pirajin sembahyang, banyak dosa. Lalu waktu nang sop masuk neraka, nang Pak Haji tadi sop masuk surga. Lalu nih berucap, pian ingatlah bahari ya, mengingatkan di dunia ini, ingatlah bahari, nang pian kehujanan, lalu masuk ke rumah orang, padahal kada bertakun, kada bapadah, atau aku tuh kada, lalu pian masuk ke rumah orang, lalu diulahkan teh panas, lalu pian suruh mandi, dibari pulang pakaian nang digantiakan pakaian nang kada basah, dipakaiakan. Disuruh beristirahat menunggu waktu ampih hujan. Ingat pian, ingat itu pian kah ujar nang sidin si Haji nih. Wah ini kayak ini. Lalu di sini padahal kan ingatlah pian, ini nang di sini kan ini kisahnya lah. Ingatlah pian adalah laki-laki dahulu memberi pian minum hari ini. Lalu dijawab
Fayaqulu innaka la anta huwa, itu pian kah? Ujar jenang tadi sama aja kiasnya tadi kan. Ujar Pak Haji tadi, itu pian kah nang semalam tuh ulun tak tolongi banar, ulun hendak melihati keluarga garing. Berarti jalannya itu lillahi ta'ala, ibadah silaturahim untuk melihati orang garing, keluarga garing. Ibadah kada? Ibadah. Ditolongi oleh tadi. Itu pian kah? Rumah pian kah semalam? Pian kah namolahkan teh? Pian kah menyuruh mandi? Pian kah memberi baju? Ya Allah, baik benar orang itu ya Allah. Nah, ditolongnya coba pian. Ini kawan nih aja tuan guru kalau kayak itu ya Allah lah. Orang-orang soleh di sini gini, orang-orang soleh bertahan ini ngakun sembahyang subuh, orang-orangnya aja sembahyang subuh. Ulun yakin ini nih aja orangnya. Ya Allah, nang sembahyang subuh tuh untuk orangnya itu aja. Alih benar bertambah sebab memang berat untuk sembahyang subuh itu. Innaka la anta huwa, itu pian kah? Qala fayaquluna, iya inggih itu ulun. Ujar nang si yang ahli neraka tadi, itu ulun nang memberi pian minum, itu ulun nang supaya nang pian singgahi rumah ulun semalam tu ulun nang manui pian. Ujar kayak itu. Qala ayasfa'u fihi, lalu si yang masuk neraka tadi, yang bakal masuk neraka tadi minta pertolongan, tolongi pangulun. Nah, kawa sebab ada anu juga, ada sebab juga. Kawa juga ucap sebab ada nang kebaikan tuh ada gesan orang lain. Macam-macam mainnya kalau bisa aja macam-macam. Tetangga kah ada berduit, kawa dibantu-bantu. Anaknya nangis-nangis minta tukarakan abahnya bah, tukarakan isuk kena baju ulun kada ada bisi baju gasan sekolah, nang ada tuh sudah nang sobek katiaknya kah halus benar sudah. Jar abahnya kaina dulu nak pelajar kada ada berduit abah menggunakan duit mandangar kita nih nah. Makasihannya ya Allah, berapa ya harga baju dijulungi 500.000 ukar baju kah, ukar nang sepatu kah aja nah. Kira-kira orang tuh senang nggak ada? Pas orang soleh, pas orang baik, pas orang ketujuh ibadah, bisa ditolongnya tuh pian kena. Ini jangan sedikit-sedikit masuk neraka. Tujuannya apa? Masuk neraka. Allah aja menyuruh orang hendak supaya masuk surga. Buktinya Allah memberikan kesempatan ini supaya orang masih bisa kesempatan masuk surga. Padahal ringan-ringan aja nih, memberi orang minum hari Jumat. Banyak kalau orang biasanya bersedekah pengarannya makanan-makanan. Mudah-mudahan itu jadi asbab masuk surga. Ya kalau anak orang alih kawinakan umpama itu ya kalau senang benar ya kawin umpama ya kalau ada yang belum bisa dapat gawian, cari akan gawiannya kawannya juga beribadah tenang karena bisi penghasilan. Amun sambil nang Allahu Akbar, bila aku bagawi itu terus pikirakannya, kasihan pulang ada kau khusuk. Nah kawa menolongi apa aja kebaikan kita dunia akhirat ya kalau. Nah nang ini nah AC ulun dengar AC-nya ini ada sudah nang membiayai. Itu pian ganal pahalanya. Listrik ada nang membiayai. Ganal PDAM ada nang membiayai. Itu ganal pahalanya ya Allah. Nyaman kada daripada nambah kipas kipas pepaluhan. Ya kalau ini nyaman kayak ini. Saking nyaman ngantuk. Nah ini kisah. Jadi hadis Nabi ini kada hanya sekadar persoalan minuman aja, terserah apa aja kebaikan. Lalu yang tadi dalam keadaan posisi terjepit bakalan masuk neraka minta tolong nih, lalu ditolonglah. Payus pak lalu ditolong oleh si bapak tadi, si Fulan bin Fulan tadi. Keempat aku aja. Dalam hadis yang lain tuh malah jar Allah, lalunya minta lawan Allah, jar Allah jemputnya, ambil tangannya, khus biyadi, ambil dengan tangannya, ambil bawa. Kayak itu karena para kaja. Jadi artinya itu masih bisa saudara dengan saudara masih bisa tolong menolong, kawan sama kawan bisa
saling tolong menolong, orang nang kada dikenal ini kan itu pian kah, berarti kada kenal sebelumnya, rupanya inget benar nang ini nih, sebab bingung kayak apa caranya masuk surga. Ya Allah tepat dasak, pian ingatlah dulu ulun semalam tuh nang menuakarakan sandal pian, pas waktu hendak bulik hilang sandal pian, dibawa orang ke WC kah, pian kada tahu juga tuh kayak apa kah. Lalu di muka tuh ada warung tuh katakannya sandal, pahala juga itu daripada sidin berjalan sakit batis. Ya kalau apakah kebaikan ada kesempatan untuk masuk surga, tapi kita jangan juga berharap masuk kelompok masuk neraka nih. Jangan berharap juga, kadang-kadang berharap, tapi ini gambaran masih ada kesempatan orang yang bakal masuk neraka, masih ada kesempatan masuk surga. Itu kan sudah di ujung tanduk, sudah masuk sop penduduk neraka, sop penduduk surga, masih ada kesempatan. Coba rahmatnya Allah luar biasa. Jangan dikit-dikit masuk nerakanya aja masuk surga seorangan. Ini aja masuk surga bukan Wahabi itu, kita masuk neraka berataan sambatnya Robbungul Banar. Itu masalah masuk surga masuk neraka itu prinsip. Orang yang masuk neraka itu orang salah, orang kada baik. Orang yang masuk surga itu orang yang baik. Sama aja madahkan namun kita tuh masuk neraka beratan amalan kita tuh berarti kada baik, kan prinsip jadinya. Wa yaqulur rajulu minhum ya fulan di rajulin min ahlil jannah. Ada lagi kisah jar Nabi, ini Nabi apa kisah, laki-laki berucap, wahai fulan bin fulan, kepada penduduk surga, ama tadzakkar rajulan wahabalaka babu'an yauma kadza wa kadza, fayaqulu na'am fayashfa'u lahu fayushfa'u fihi. Ikan ingatlah ujar nang penduduk nang ditetapkan masuk neraka, ada laki-laki dahulu wahabalaka wadu'an, ada bedanya wudu dengan wabu. Kalau wabu itu air wudu, kalau wudu bau wudunya fathah dengan dhamma jadian. Wabu tulisnya sama, amun kada baharokat kada tahu bacanya wabu, wudu, widu, macam-macam mainnya ada dah harokatnya. Kalau wabuan itu artinya air wudu. Ingatlah pian ada yang manuangkan pian, ada yang menyediakan pian banyu gasan pian berwudu. Ingatlah pian yauma kadza wa kadza, hari ini rupanya bisa jadi tetangganya habis banyu. Pagi PDAM-nya sedikit benar, rupanya kada sempat membuka keran waktu malam, kada ingat guring sini rupanya pas waktu zuhur ngalih baudu, tetangga lalu menyediakan air bawakan seember. Nah gesan pian baudu, coba baiknya orang ini menyediakan orang wudu di sini. Rajulan wahabalaka wadu'an yauma kadza wa kadza, hari ini pian waktu itu kada diisi banyu, ulun julungi banyu gesan baudu atau manuangkan wudu bisa juga. Fayaqulu na'am, inggih ingatai, oh itu pian kah? Fayashfa'u lahu, lalu dia memintakan pertolongan kepada Allah untuk si fulan tadi. Fayushfa' fihi, lalu ditolong oleh orang tersebut atau ditolong Allah lah sidin tadi. Ini masalah air wudhu aja. Jadi ada tadi kisah minum, memberi orang minum. Ini kita kiasakan memberi bantuan apakah terserah aja. Orang nang alih bayar hutang dibayarkan, asal jangan jawab banyak hutangnya ratusan juta, orang seorang kada berduit juga kasihan pulang. Nang sedikit ada kawa-kawa aja yang membantu. Terserah aja pian, maka banyak di Samarinda ini banyak kayak mun hendak bersedekah. Itu orang mengais-ngais rezeki di tempat sampah bari marat kasihan bari berapakah. Ya kalau banyak orang yang ketujuh juga bekerja keras, ada yang membawa pakai gerobak sumpah ya kan, habis sholat Idul Fitri masih bagawi juga. Oh my, maka berhujan-hujan pulang jam 10-an jar membawa pakai sepeda pakai sepeda motor hibah apa ngarannya tuh nang kardus oh ma berhujan pulang singgahi barinya berapa
senang banar itu senang banar ya kalau ada juga nang bawa sepeda tuh belum lihat bawa apakah itu juga mau bawa botol ganalnya kardusnya kan pakai sepeda mungkin ringan aja tapi ganal cangkal benar juga itu bari IG-nya 100.000 gin emak senangnya itu mungkin harganya berapa ada ibari 100.000 200.000 apalagi senang banar mun 1 juta mungkin ya sini saking takajutnya mungkin sini kena pingsan pulang. Jadi ya Allah, nah sudahlah kalau sudah sembahyang isyraq kita. Jadi hadis ini bagus benar. Artinya supaya merangsang kita untuk berbuat baik kepada orang lain, membantu orang lain. Apakah tahu orang dihiga tetangga tapi ada makanan, bari makanan. Kada suah makan buah misalnya. Seorangnya apa jadi tukar banyak duit. Tahu dihiga rumah nih abahnya arit banar memberi anak kada kawan nukarkan buah. Kan itu tambahan aja kalau lah. Yang penting makanan yang pokok sudah terpenuhi. Tapi ngaran melihat kasihan juga anak makan buah anggur kah, buah jeruk kah, apakah tukarakan kayak apa kada senang, kada bahagia orang lain. Apa aja kebaikan mudah-mudahan itu menjadi asbab penyebab kita masuk surga. Entah dengan cara kayak tadi kan auzubillah pang dimasukkan ke dalam sop nang masuk neraka auzubillah. Kalau bisa kita nang di sop masuk surga lalu cari kekawanan. Kalau kada kekawanan berapa jatah bisa membantu orang bantui ibaratkan masukkan aja sudah apa kasihan bilang apa masuk neraka itu karena nyaman dah ya Allah nah tolongin ulun nih ya Allah nah ini umat Rasulullah juga ulun masuk surga nyaman tapi buahnya meskipun ulun kada kenal wan buahnya ya Allah tapi melihat buahnya masuk neraka ulun kada nyaman ya Allah masuk surga tolongi ya Allah dan ini umat Rasulullah ya Allah. Nah bisa jadi dikabulkan oleh Allah sebab itu pak kelebihannya sudah orang masuk surga nya bisa memberikan syafaat dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan dikabulkan, ada masih harapan. Jangan juga kita menunggu bila orang merintih-rintih meminta-minta hanyar kita tolongin, jangan. Ini umpama masuk surga pian barataan lah nyatakan tuh kena tuh jangan pada tahu-tahu lagi masuk surga sudah udah ya aku masuk surga bidadari banyak sudah biniku menunggui. Nah, jangan kayak itu. Ini kakawanan meskipun penting umat Nabi. Ya kalau amun orang kafir, orang musyrik ditolongi kada kawa juga. Bapaknya kada dikabulkan oleh Allah. Kenapa? Memang sudah di situ sudahnya. Yang bisa ditolong itu orang beriman, ada imannya masih. Inya meskipun masuk neraka tapi nya ada iman masih kawa ditolongi. Amun kada ada iman memusuhi Islam, memusuhi ulama, udah tahu sudah itu. Mudah-mudahan ada barakahnya. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.